Мен сенің чоң атаңмын. Мен сені еркекті ойлаймын. Сенің жай атаңмын. Мен ойлаймын сені еркекті. Senin çok önemli. Mesela kız da oluyor. Ben senin ailemin, ben ölürüm sen kız bulasın diyor. Çok da evlenmişsin. Ben seni oylayıp erkek bulup. Men kayken babam, men oylayım kız eken dedi. Мен сенің аяшты атаңмын. Мен сені ойлаймын еркекті. Я твоя сестра, я думаю, что ты девочка. Я твоя сестра, я думаю, что ты мальчик. Я твой отец, и я думаю, то, что ты девочка. Я думала, что я твоя мама, я думаю, что ты мальчик. Hayatım ol, yüreğim ol.